Проект у нас реалізовується за фінансування Міністерства закордонних справ Республіки Польща і організовуємо його разом з головною школою пожежної служби міста Варшава. Маю надію, що ті питання, які ми будемо сьогодні розглядати, вони принесуть користь як університету, так і всім організаціям і службам, які тут представлені, тому що питання є складне, питання є актуальне не тільки для Львівської області, а й для України в цілому. І дуже цікавий, і дуже, я вважаю, позитивний цей момент, що до розгляду цього питання, до проблем, які виникають при реалізації цього питання, долучені два університети. Це наш університет, який готує фахівців в галузі безпеки життєдіяльності, а також університет з Варшави, який також готує фахівців. І залучаються практичні підрозділи пожежно-рятувальної служби і представники адміністрації міста Львова і області. Делегати на добавці Шабави, добавці глобальної тієї організації і певні функції артикулат президента. Допомогання певні осіб безсенсовних випадках. Będę o tym mówił, jakie to są liczby w Polsce. Pełniłem służbę w policji. W 1990 roku, po transformacji ustrojowej w Polsce, powierzono mi zadanie przygotowania szkolenia policjantów pełniących służbę prewencyjną na obszarach wodnych. To są te nasze zeszyty. Proszę przyjąć, przeglądnąć. Zapraszamy do wspólnych publikacji. Jeszcze raz pięknie dziękuję za gościnę. Dziękuję. Називається «Безпечна вода» – вдосконалення діяльності місцевих органів влади та аварійних служб у відповідь на ризики, котрі пов'язані з водними ресурсами у Львівській області. І хочу трошки детальніше розповісти про цей проект, на чому він полягає, про ці заходи, які включені в цьому проєкті, і як будемо реалізовувати проєкт. Як я вже сказала, реалізували ми кілька проєктів в рамках цієї програми. Крім цього, наша співпраця головної школи пожежної служби, проєкт, який називався «Пандемія, криза, катастрофа, час діяти спільно». Під час цього проєкту ми теж пропонували різні навчання теоретичні, а також навчання на полігоні, котрі допомогли українським і польським рятувальникам навчитися діяти спільно на полігоні під час міжнародних рятувальних акцій. Дізнаємося багато, ознайомимося з системою воєнного рятунку України і Польщі, побачимо різниці, поспілкуємося, подискутуємо, поділимося досвідом. Другий захід в рамах проєкту – це теоретичні навчання. Загроження на обшарах водних і систем ратовництва водного в Польщі. O tym chciałbym powiedzieć, a w trakcie, tak jak będę mówił, to znajdziemy wspólne pierwiastki polsko-ukraińskie. Zresztą no, mam taką nadzieję, że jak się spotkamy za 15 lat, to zagrożenia stanowi także technosfera, niedoskonała, posiada błędy, a przy tym, przy nadto rozwiniętej występuje przerost możliwości obsługi i okiełznania techniki, która stwarza świat wykraczający poza sferę ludzką. Żeby prościej powiedzieć, człowiek niejednokrotnie nie jest w stanie obsłużyć urządzeń, które sam skonstruował. Ale są to dane statystyczne zebrane. Natomiast jest ogromna ciemna liczba. To było w 2011 roku, wrócę do tej statystyki. 2010 rok. To był rok, kiedy w Polsce najmniej osób utonęło. 2011 rok ustawa, rozporządzenia do tej ustawy i wzrost liczby wypadków utonięć. Ja się zastrzegłem, że to nie jest, co ja mówię, stanowiskiem rządu RP, ani komendanta głównego PSP, to jest mój pogląd. Proszę nie wiązać jako sugestie tej informacji o przepisach z tym wzrostem liczby osób tonących w wodach polskich. A tej osobie poszkodowanej to jest zupełnie bez znaczenia, kto będzie udzielał jej pierwszej pomocy. Czy to będzie konsultant wojewódzki do spraw medycyny ratunkowej, czy to będzie pielęgniarka, czy to będzie przechodzień. A zauważono, że pierwsza na miejscu zdarzenia jest straż.
Więc jeżeli zaczniemy szkolenia od Państwowej Straży Pożarnej, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że rzeczywiście ta śmiertelność będzie coraz mniejsza na miejscu zdarzenia. No i statystyki jednoznacznie wskazują, że tak jest. Udzielania pomocy i wezwania służb ustawowo powołanych do niesienia pomocy pod rygorem odpowiedzialności karnej. Każda służba posiada zakres kompetencji i w ramach tych kompetencji musi udzielać pomocy. Innej pomocy będzie udzielał każdy świadek zdarzenia, innej pomocy będzie udzielał lekarz, innej pomocy pielęgniarka, innej pomocy ratownicy po kursach kwalifikowanych pierwszej pomocy. Celem wdrożenia nadzwyczajnych procedur ratowniczych bądź przerwania reanimacji i stwierdzenia zgonu. Natomiast w Wojewódzkich Centrach Zarządzania Kryzysowego także znajdują się pod jurysdykcją wojewodów,